Tuzing caan ṭha caan sunglawi hna zong zumhmang in a biathiang cawnnak kan neihmi zong pe kho ṭhan dingin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong a biathiang an cawnmi zong pepi kho ṭhan dingin caan ṭha kan pek ṭhan kho caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Baibal Cathiang ka van rel lai. Filipi dal li caang li, Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih ka hramthawknak ah thla kan campiak lai i cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Thla ka cam lai. Aw thiangmi ka Pa, tuzing ah na ṭhatnak kan hmuh ṭhan i zumhmang in na bia kan cawnmi zong kan pek khawh caah in kan i lawm tuk. Na kan pekmi caanṭha chung kan luh lio ah na lamhruainak umpinak kan herh caah na kut ah kan i chaan. Sunparnak vialte na ta si zungzal seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Lawmh awk ngai a si. Tuzing ah hin a thar in Pathian bia kan cawnmi zong kan hun peh kho ṭhan i tuzing ah hin Ezekiel dal 11nak in a thawk dingmi kan si. Mah hi kan cawnmi Ezekiel hi amah hi Babylon ram ah saltannak ah a kal cang. Asinain cuka cun hnulei ah a van kirpi ṭhanmi cu Jerusalem a rawh hlan i a rawh lainak kong kha Pathian nih a hmuhter ṭhan i cu kong cu atu hi kan ngaih cuahmahmi a si ti kha philh hna hlah usih mu. Dal 11 ah zeidah um timi ka van rel lai i a dang hrilhfiahnak tete kha Abor nih a kan relpiak te lai. Dal 11nak ah hin remruattu miṭhalo hna cungah a phan laimi biaceihnak kong le hmailei caan ah Pathian nih Israel a tunmer ṭhan lainak kong kha ṭial a si. Hika ah hin remruattu miṭhalo a timi hna hi biaknak lei ah a pehtlaimi si loin zatlang an i hruainak lei ah remruattu miṭhalo hna kong a si. Siangpahrang kha a rawk i tlangbawi nun vialte a rawk i profet hna tam deuh cu a deu ah an i cang. Cucaah zatlang nun hruaitu zong kha an i rawk ve. Cu kong cu kan philh lo dingah a biapi ngaimi si. A tanglei hrilhfiahnak hna kha ngai hna usih law. Dal 11 caang khat. Mi 25 biaknak lei siloin zatlang nun ah hruaitu an si. Jezaniah, Profet Ezekiel a ralchanhtu Hananiah unaupa si dawh a si. Aw, mah hihi philh lo dingah a biapi ngaimi pakhat cu Jeremiah chan zongah khan profet deu a um i a min cu Hananiah a rak si kha mu. Babylon saltannak kha kum 70 a si lai tiah a phuan lio ah mah hi profet deu Hananiah nih si nemmam lo kum hnih te lawng si lai tiah a phuan kha. Cu ruangah Jeremiah nih a sik i a thimi pa zong a si kha philh hlah u. Cucaah Hananiah a timi zong hi mah kha unau pa kha si dawh a si. Mah hihi ruah awk a tlak bakmi thil pakhat a si. A tanglei kha ngai hna u sih law. Dal 11 caang hnih in caang 12. Hi sang ah hin remruattu miṭhalo hna nih Babilon kut in an luatnak dingah Jerusalem ah inn sa dingin mizapi an forh hna. Asinain Ezekiel nih cu thil cu a lettalam in a dik te lainak kong kha chuanmi sabel hmang in a langhter. Aw, kan chim cang kha. Mah hi Ezekiel ah hin langhnak vision timi kha a langhter lengmang i cu lawng si loin bia lawng si loin hmelchunhnak i langhter lengmangmi a si. Cuka pakhat cu chuanmi sabel timi a si. Mah cucu Jerusalem i zatlang hruaitu hna nih Jerusalem a rawk lai lo tiah zatlang hna cu inn sa dingin an forh lio hna ah Ezekiel nih cun aw mah hi a lettalam in thil a tlung te lai ti hngalhnak caah chuanmi savel in a langhter hna. Cucaah cun zatlang hruaitu zong an rawk, profet zong an rawk, Cu lawng si loin tlangbawi zong an rawk, an siangpahrang zong an rawk. Khakha philh hlah u sehlaw kha caan ah khan Pathian nih hiti i profet hna a thlahnak zong a si ti kha philh hna hlah u sih mu. A caan le thil umtuning theih i biapi tuk. A tanglei fianternak ngai hna u sih. Dal 11 caang 13 Pelatiah thihnak nih a hmuhsakmi cu a ra laimi biaceihnak kha a si. Aw, si ee. Caang 13nak kha si ka van rel lai i cun hitihin a si, bia ka phuan lioah Benaiah fapa Pelatiah kha a thi. Cuticun bawktakhup in ka tlu i aw thang piin ka au. Aye, Bawipa Pathian, a tangmi Israel mi hna cimihnak kha na ser lai maw? tiah ka ti. Cu ruangah cun hika zongah hin Bawkkhup in ka tlu timi hi philh lo i a ṭha ngaingai. Baibal ah tluknak a rak um nain an tluk tikah hin bawktakhup lengmang a si. Thalpadak hi tluk hi a rak um i setsai rua lo. Cu ruangah cun atu lio i tluknak kan timi a tuahtu te hna cheukhat hi bawktakhup si lo thalpadak lengmang in an tlu. Le Baibal lettalam hna thil a si tiah chimtu zong an um i ruah awk cu a tlakmi a si. Hika Pelatiah a thih lioah Ezekiel nih cun bawktakhup in a tlu i thil sining kha Pathian nih a hmuhter. Kha a tanglei fianternak ngai hna u sih mu. Dal 11 caang 14 in caang 21. Hi caang i Israel tunmer a si ṭhan lainak kong langhtermi hi Ezekiel sinah a voikhatnak i langhtermi a si. Babilon saltannak hi rawhralnak a dihdonghnak a si lo. Mah kha hnu ah khan zeidah a cang te lai timi cu Pathian nih a miphun hna cu an sualnak an i ngaihchih i a sin an kir ahcun a tunmer ṭhan bak hna lai timi kha a voikhatnak ah Pathian nih Ezekiel sinah a langhtermi a si. Cucaah cun hihi mah hihi horkuang ah an kal lio a caang ah tlang ah a caang ah horkuang ah cu bantuk cu profet nih an phuanmi si. Horkuang kha rawhralnak siseh law tlangcung kha dir ṭhannak kha bantuk kha hihi profet hna nih an hmanmi bia si ti hi kan philh lo ah a ṭha ngaingai. A tanglei fianternak kha ngai rih usih mu. Dal 11 caang 22 in caang 25. Pathian sunparnak nih Jerusalem le a mi le a chuahtak cuahmahnak kong a si. Kan rak chim cangmi kha philh hrimhrim lo i ka in Jerusalem le a mi le cu Pathian sunparnak nih a chuahtak cuahmah cang hna. Cucu thil poi ngaingaimi si. A biapi ngaimi thil pakhat cu nihin kan ram thil sining zong ah hin Pathian nih hin a kan chuahtak sual lai. Pathian nih hin a kan kaltak sual lai ti hi kan ruah lengmang hi a biapi ngaingai mi a si mu. Cucaah cun Jehovah Pathian lei le van sersiamtu hi kan biak tikah hin a lung kan ton lo sual a si ahcun a sunparnak nih a kan kaltak sual lai ti kha kan phan bik dingmi thil pakhat a si. Kha dal 12nak ah lut i sih law ka van rel lai. Dal 12nak hi Judah saltannak ding langhternak le biaceihnak thawn a si lai lonak kong kha ṭial a si. Atu cu Ezekiel cu kan chim cia bantuk khan Babylon ah saltannak a kal cang. Asinain Pathian nih larnak in Jerusalem ah a kalter ṭhan i Jerusalem a rawh hlan i sal an tan lainak kong kha atu cu dal 12 a fiang tein langhter hong si cang. Mah hihi a tanglei fianternak kha a bor nih rel seh law ngai hna si mu. 12 caang 1 in caang 16. Sal i an tan lainak kong Ezekiel nih bia in a chimmi kha ngaih an duh lo i zei ah an rel lo caah Pathian nih cawlcanghnak bangin langhter dingin Ezekiel kha nawl a pek i chunlaicer ah a puan kha tom in Jerusalem kulhnak vampang kha pemh in an mithmuh hrimhrim ah sal i a tang laimi bangin a chuak. Ka chim cangmi kha philh hlah law Ezekiel an kan hmuhmi cu langhnak lawng si lo hmelchunhnak kha Pathian nih langhter. Cucaah a chim lengmangmi bia an zumh lo caah atu cu hmelchunhnak bak in a langhter i chunlaicer bak ah Jerusalem kulhnak vampang kha a pemh riangmang i cuka cun a chuak i saltang ding bantuk kal bak in a kal cang. Mah khakha action mu cawlcanghnak bakin Pathian nih hmelchunhnak in a langhternak kong kha hika hin kan hmuhmi a si. A tanglei kha ngai rih hna usih law. Dal 12 caang 17 in caang 28. Profet nih a hmuhmi langhnak Israel rawhralnak kong kha Israel mi hna nih tuan ah si loin hmailei chan tampi hnu ah a phan te lai tiah mizapi an hlennak kong kha cawlcanghnak bak in langhter dingin Pathian nih Ezekiel kha nawl a pek ṭhan i rawhralnak cu hmailei ah si loin a nai taktak cang tiah a langhter. Aw, kan Pathian hmangin Pathian bia phuan a si lio ah hin Satan nih a mi le hna hmangin bia a let talam in a phuan lengmang. Mah hihi kan philh lo ah a biapi ngaingaimi si. Cucaah profet chan ah khan nal profet an rak chuak timi kha Peter nih a cakuat ah a voihnihnak a ṭial kha mu. Hlanlio Israel mi hna lakah nal profet an chuah bantukin nanmah lak zongah cawnpiaktu hmaan lo an chuak ve lai tiah a rak timi kha mah hi cawn pro nal profet hna nih hin zeidah an chim tiah cun rawhralnak cu nai ah si lai lo tual ah si lai lo hlan tiah khin chan tampi hnu a si lai an ti cang. Cucu a si lonak kong kha atu hi Pathian Ezekiel kha hmuhtermi a si. Kha a tanglei dal 33nak ngai hna usih mu. Dal 33nak hi a hrutmi profet hna caah ngaihchia a sining chimnak a si. Kha ṭha tein ngai hmanh u mu. Dal 33nak hi hrilhfiahnak pakhat lawng a um cu. Cucaah Bor nih a kan relpiak hmanh lai ṭha tein ngai u law. Hika ah hin ka rak chim lengmangmi zong a rak lang ṭhan kha mu. Kha van ngai hna hmanh u sih. 33 caang 1 in caang 22. Hi dal chungah hin profet deu a simi hna nih an chimmi kong kha kan hmuh. Milem bia in Pathian nung an kaltak ruangah ton laimi rawhralnak kong kha profet dik hna nih an chim lioah profet deu hna nih rawhralnak si loin daihnak le hnangamnak kong sanghra kha aupi in mizapi kha an hlen hna. Ruah awkah a tlak taktakmi pakhat cu hi profet deu daihnak le hnangamnak rumro aupitu hna hi profet sianginn in a chuakmi lawngte an si i rawhralnak kong aupitu profet dik hna hi a tam deuh cu profet sianginn in a chuakmi an si theng lo. Nihin zongah cawnpiaktu deu tam deuh Jesuh a ra ti lai lo, vawlei zong a rawk lai lo a titu hna hi Baibal sianginn in a chuakmi an si. Jesuh ratnak le vawlei rawh lainak kong biatak a chimtu hna hi Baibal sianginn ah a kaimi an si theng lo. Ah, ruat hmanh u mu. Profet chan i profet deu hna hi Bai profet sianginn ah a kaimi lawng te an rak si. Aw, ha ban ka ngaithiam tak mu. Profet a dikmi hna nih rawhralnak kong an chim lioah dal profet hna nih cun daihnak le hnangamnak kong lawng an aupi cang. Cu bantuk bak in van ruat u law nihin zong ah hin Jesuh a ra ti lai lo hei ti te hna, vawlei hi a rawk lai lo ti te hna, Tlangamnak le daihnak kong a chimtu hi Baibal sianginn in a chuakmi bak in si. Cucaah cun profet chan ah nal profet hna kha profet sianginn i a kaimi an si bantukin Khrihfa chan ah cawnpiaktu deu zong hi Baibal sianginn a chuakmi tam deuh an si Laimi lakah mu. Cucaah cun kei zong hi Jesuh rat lainak kong ka rak chim ah hin annih hna chuak. Zeicah Baibal sianginn an rak cawnmi ah khan Jesuh ra ti lai lo ti na hi an cawng a si hnga. Cucaah cun ruat hmanh u kan ram thil umtuning te hna hi kan cawnmi Baibal nih hin a kan fianter ngaingai. Ni nan ṭha tein thil cu kan ruah a herh taktakmi a si. Kha dal 14nak ah kal hna usih mu. Ka van rel lai. Dal 14nak khi milem biaknak dantat a si lainak kong le zumhtlak loin khuasami hna cungah biaceihnak a tlun lainak kong chimnak a si. Kha ka chim cang kha. Nal profet hna nih cun rawhralnak an chim bal lo, daihnak hnangamnak an chim. Asinain Pathian nih a thlahmi nih cun a sining ten Jerusalem zong a rawk lai, temple zong a rawk lai, fahnak le temnak, thi le lonak saltannak a chuak lai ti kha an chim. Mah kha kha thil umtuning si ti fel tein ngah te hna usih law tanglei fianternak ngai hna usih mu. 14 caang khat upa cheukhat hi hna hi saltannak ram ah thlarau lei ah Israel hruaitu an si i Ezekiel sinah an rat chan hi hmailei Jerusalem kong ah ruahnak hal an duh caah a si. Aw, kha. Saltannak hmun i an kalnak ah hin cheukhat cu an lung a fim cang. Zeiruangah dah sal ah an tan, zeiruangah dah an khuapi a rawk timi kha an lung a fim cang. Cu ruangah cun kha hna kha Ezekiel sinah an ra i ruahnak an rak hal. Zeicahtiah Jerusalem khuapi a rawkmi hi zeitik ah tla dirh ṭhan a si lai timi kha an ruahmi si. Cu bantukin hi atu lio kan ram dirhmun hna hin Thlantlang khualipi hna rawk dih zeitik ah dah kan dirh ṭhan lai, zeitik ah dah chung kan lut lai inn le lo nak a dir ṭhan lai timi kong cu atu ah kan ceih cuahmahmi si. Cu bantuk bak cu a si ve ti kha kan mitthlam ah a thar in suai hna usih mu. Kha tanglei fianternak van ngai ta hna usih. Dal 14 caang thum in caang 11. An lungthin chungah Pathian nung si loin milem a luhtertu hna cu hnulei caan ah siseh, hmailei caan ah siseh dantat an si lainak kong kha Ezekiel nih thlarau lei Israel hruaitu a simi hna a lehnak cu a si. Ah, ruat hmanh mu. Nunglei caan ah siseh, hmailei caan ah siseh, Pathian nung, Jehovah Pathian hnulei chit in serchommi milem a biatu hna nih ruahchannak an neih lonak kong kha fel tein a chim cang. Cu bantukin Biakam Thar chan ah kannih kan um. Laimi hna cu kut in sermi milem kan bia lo nain Biakam Thar nih milem biak a timi cu duhfahnak hakkauhnak kha si ti kha fel ten kan hmuh mu. Hakkauh timi cu a hmuh ding a simi ah a lung a tling lo i a hmuh lo ding a simi tiang hmuh a timtu hna khi mihakkau an si. Cu ruangah cun mah cucu Biakam Thar ah milim biak a timi si i cucaah kha hakkauhnak sual ah a ummi hna cu atu chan ah siseh hmailei chan ah siseh chunglei hnangam daihnak zeitik hmanh an hmu lai lo. Zeicah Pathian hnunglei chitnak bak a si. Cucu fel tein kan theih ve hi a biapi tukmi si. A tanglei fianternak kha ngai rih hna usih mu. Dal 14 caang 12 in caang 23. Pathian nung kaltak in milem a bia pengmi hna cungah a tlung laimi hremnak le dantatnak chungin luat awk a ṭhat lo ning tahchunhnak ah miding pathum Noah, Daniel le Job kha hmang in kha hna hmanh kha an sinah khuasa hna sehlaw anmah fangfang kha Anmah fangfang kha an dinnak nih a khangh hna lai i an fanu le an fapa hna kha khamh an si hlei lai lo tiah a langhter. Chimchih awk a tlak bakmi pakhat cu Ezekiel cauk ah hin Baibal ah miding pathum hi voi thum a nolh. Mah cucu Noah, Daniel, Job cucu an si. Cu ruangah cun Jerusalem a rawh lai ah khan mah hin a pathum hi rak um hna sehlaw anmah dah ti lo cu an fale an khamh kho hlei lai lo. Van ruat hmanh u mu. Sodom a rawh lai ah khan Lot nih cun amah lawng si loin a nupi le fanu pahnih a khamh hna kha mu. Sihmanhsehlaw Jerusalem a rawh lai ah cun Lot kha rak um sehlaw mu, a nupi le fale khamh hna lai cu bantuk cu si. Cucaah Baibal nih miding a thimmi pathum hi Noah, Daniel, Job an si ti hi ka zawn ah kha hna kha rak um hna sehlaw anmah dah ti lo cu an nupi le an fala an khamh kho te lai lo. Cu tluk in Jerusalem khua hi minung an rak sual i rawhralnak an pan timi kha hika ah a langhtermi ka si. Cucaah cun ka chim tawnmi hi kan Lai miphun hi kei zong ka ruah lengmang tikah a caancaan ah Pathian hremnak kan ton rua, Pathian dantatnak kan ton rua te ka ruahmi si um tawn. Zei ruangah tiah cun zapi si loin hruaitu hi kan dai thla. Biaknak le hruaitu vialte Pathian biatak ah kan lut lo. Sipuazi ah an lut, nainganzi ah an lut, an chim lo ding nainganzi kong pulpit in an chim, sipuazi kong hna an chim. Pathian biatak chim ding ah hei tam thlathlak he ti. Cu lawng si loin atu ah dohthlennak kong le nainganzi lei ah kan hruaitu cheukhat hna hi din le ei ah a luat bak lomi an hei tam khawh ning mu. Cu ruangah cun Laimi hi Pathian nih a kan hrem hlah maw, dan a kan tat hlah maw ti awk tlak bakin atu hi lang ning a si. Cucu kan cawn cuahmahmi Jerusalem kong kan cawn lio ah hin kanmah zong pumpak in kan i zoh hi zeitluk dah biapi. Khah dal 15nak te van lut ta rih hna usih law. Dal 15nak hi Israel hrawh a si lainak kong hlonhmi mitsur ruangin tahchunhnak a si. Khakha ka chim cang kha. Bia lawng in a zat lo caah Pathian nih Ezekiel hmangin tahchunhnak bak i a langhter fawn. Hmelchunhnak kha Ezekiel ah hin zeizat dah Pathian nih a langhter tiah cun biahmaisa kan cawnmi kha kir ṭhan u law van zoh ṭhan si law Ezekiel ah hmelchunhnak hi phun hra bak a langhter. Bia lawng in a zat lo ca kha bantuk kha Pathian nih a miphun sinah a langhter ko nain bia lawng si lo i tahchunhnak bak i hmelchunhnak bak a langhter hnu zongah an i ngaihchih hlei lo cu mu. An kir hlei lo. Mah cucu khuaruahhar bak a si ti kha kal hna usih mu. Kha a tanglei hrilhfiahnak pahnih te um i ngai hna usih mu. Dal 15 caang 2. Judah cu tupi tang i mitsur ruang theitlai a chuak bal lomi he tahchunh a si. Oh, mah kha ka van ruat u law. Cucaah cun Jesuh nih amah chan lio Judah mi hna kha zeitindah a tahchunh kha? Mitsur ruang, mitsur dum zohkhenhtu hna miṭhalo kongah tahchunh. Cucaah a tangah tlang a komhmi hna cu zei? Cucaah cun Pathian pennak hi nanmah lakin lak a si lai i theitlai a chuahpitu hna sinah pek a si lai ti bak ko. Cu ruangah theitlai an chuah dingmi kha an chuah ti lo tikah Pathian nih zohkhenhnak nawl a pekmi hna kha lak i midang pek a hau. Cucaah kannih Laimi zong hi Pathian pennak hi a kauhtertu kan si. Kawl lakah hin thawngṭha bia chimtu ding kan si. Missionary rian a ṭuantu ding kan si. Kan rian hi kan tlolh a si ahcun Pathian nih hin cu rian cu a kan lakpiak ko lai. Mah kha zong kha kan ruah a herh ngaingaimi si. Cu ruang Israel cu tupi chung misur bantuk theitlai ngei lomi kha ṭha tein kan ruah. Jesuh nih keimah hi mitsur ruang ka si, nannih zangen nan si. A tlai lomi paoh cu a hlonh ko lai. A tlaimi a tlai chinchin nakhnga a thenh lai a ti kha mu. Khakha Jesuh lakmi kha kannih zong kan si ve ti kha i hngal usih mu. A tanglei fianternak van ngai ta hna sih law. Dal 15 caang thum in caang riat. Tupi tang i mitsur cu santlaihnak zeihmanh a ngei lo bangin Jerusalem a hngaktu Judah mi cu santlaihnak zeihmanh an ngeih lo caah mei in khangh dih an si te lainak kha a fianter. Ah, theitlai an ngei lo siasan a donghnak cu khangh si ko cu. Pathian nih miphun ah a thim chan hi Jentail mi Pathian nung ah hngal lomi hna hngalhtertu dingah theitlai va chuah dingah a thimmi hna an si. Cucu Pathian nih a thim chan kha an tlolh tikah cun zohhmanh u, a tangmi cu sal tang lawnglawng si. Cucaah kei cu ka ti tawn ko. Naite ah cauk ka ṭialmi cu mission timi cauk ka ṭial. Zeiruangah tiah Laimi nih hin mission rian kan tlolh ning ka ruah tik hin ka lung a fak. Laimi Baptist hnarcheu tluk lawng a simi Mizoram Baptist hna nih vawleicung ram sarih ah missionary 1324 an thlah. Anmah nak hi a let bak i a tammi Laimi Lairam Baptist nih hin Mizoram Baptist thlahmi hnar cheu cheu chin hmanh missionary kan thlah lo. Kan rian kan tlolh bak. Cu ruangah cun Israel mi hna nih an rian an tlolh caah a tangmi cu saltan si ko. Kannih zong hi kan rian hi kan tlolh a si ahcun rawhralnak bak kan cungah a tlung lai lo. Khakha kan theih peng i a biapi taktak ti hi tuzing ah hi Baibal a cawngtu hna nih hngal hna usih law midang zong hngalhter kan i zuam hi a biapi ngaingaimi si. Kha dal hna kan phan kho i lawmh awk ngaingai si. Kan theih kan ngaihmi bia hna hi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Khua kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan chungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak lei ah kan kal colh ko lai i ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i a cam dih in kan caan kan dihter colh te ko lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing ah na kan pekmi caan chungah dai tein nangmah nih na kan hruai. Na bia a thar in na kan theihter. Profet chan ah profet deu hna nih zeidah an rak chim i profet taktak a simi nih zeidah an chim ti zong fel tein na kan hngalhter. Nihin ah kan ram ah cawnpiaktu deu kan tam ning le a deu hi zeidah a si ti zong kan hngalh khawh nakhnga na bia ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak hi tlung seh law hmailei kan cawn ṭhan lengmang ding zongah lam kan hruai hram. Sunparnak tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Zan i ummi mang ṭha u law chun ummi chun ṭha u mu.